Hingað er kominn Einar Einarsson, þjálfari Íslandsmeistara Keflavíkinga, Keflavíkstúlna, 10. flokkur, til hamingju Einar. Hvernig þarna sáttu við leikinn? Já, já, örulega, ég ekki þjálfarin, ég Björn Einarsson þjálfari, ég bara bakka kallinn uppi, hann veikur og upptekinn heima. En jú, jú, ég svona heilt yfir sáttu við leikinn, auðvitað kom kafli þarna sem við vorum bara ekkert að gera þetta eins og við viljum gera. En þetta úrslita leikur og það má alltaf búast við að koma eitthvað smá bakslag og... En við vorum alltaf með leikinn svona í svona góðum málum en vorum að koma, gera okkur erfitt fyrir á köflum en þetta kom í lokin og það skipti máli. Ég held að þetta væri komið hana í eftir fyrsta leikhlutana eða? Já, sveim ég þá. Það voru væri kjöra þá, voru sendingarnar og staðar og við vorum bara töpum frákastabaratunni í fyrirháleik. Þannig að við vorum bara, já, við vorum bara slakari fyrirháleik, við skulum bara segja það. En ekki taka frá nærgingum, þeir voru líka að spila ágætlega og það var að láta okkur hafa fyrir þessu en við einn vilja gera betur en við gerum það í seinni hálfleik. Þið eru hvað með 6 eða 7 stelpur í 16 liðinu, það er framtíðinu björt í Keflavík? Já, hún mjög björt, við erum búin að eiga 4, 5, 6 stelpur síðustu ár þannig að framleiðslan heldur bara áfram og hérna þú þurfum bara að koma því yfir í kallastrákan, að ég stráka mig inn og hérna en þetta flott eins og og við erum mjög sáttið við stelpunar okkar. Til að mikið með þetta. Takkjalega.